Табат пилтірі хаҷанох тӧстелген аал. Пірее пічіктер хоостыра аның тархыны 19 вексер айланча. Чуртағҷылар чооғынаң чон мында аның алнындох чуртаптыр. Пу кічіг аалҷахта школа полғанох. Пӱӱнгі кӱнде Табат пилтірінде пис ле турада чуртас хайнапча. Прай 10 чуртағҷы. Чииттер тоғыс соонҷа пасха ааллар, городтарзар чӧрібіскеннер. Улуғлары, тізең, ӧскен-тӧреен чирдең парарға маңзырабинчалар. Аалда Чучуновтар ла чуртаан полған. Ӱр ниместе Асхыс аймаанаң пеер паза пір сӧбіре кӧскен. Орындағы чон мал-хус тудып, ӱчікте ас-тамах салып, парыс идерге кӱстенче. Если малларда мында заниматься полза, ну, ниме тізең мында, ахча чох чурт полбассың. Кӧбізі мында, ну, пенсионерлер, может, чуртир, ну, 60-70 частығ кізі арбалар піди чуртир мында халды. Табат пилтірі кічіг аалларны хайраллир паза тиледер республиканың хазна программазына кірген. Іди орамадағы чарытхы сури пӧгілген. Мал соонҷа орайға читіре хайынчатхан улусха ол уғаа кирек. Ідӧк ісчең суғ алҷаң ікі орын тимнелген. Мал ӧскірчеткеннерге ахчалығ полызығ пирілче. Мындағ чахсы хайығға орындағы чон уғаа чӧпсінче. Че оларның кӧңнілерін тӱзірчеткен сурығ парох. Аалзар парчатхан чол хомай, уламох хысхада сидік полча. Аны пос кӧзінең арығлирға килісче. Трактор заводить поларға приходится, чтоб чолды мастарның сығара пеер чистить полза. Анаң легковойдаң парчабыс. А если вездеход Ниваның, как бы Ниваның парға, да, Ниваның пірееде проедешь, а пірееде иш полбинчазың же. Хар тирең полза, особенно кӱрчіктер сапарза. Но каждый чирде ол, ниме, кӱрчіктер полбинча, а піди местами, да, 1 метр тирең, анда машина иш полбинчазың. Мында садығ даа, имнег дее туралары чоғыл. Пала-пархаларның ӱннері, хатхы кӱлкізі тынағ кӱннерінде паза ӱлӱкӱннерде ле истілче. Че чуртас мында хайнап ла турча. Пу кічіг аалнаң орындағы чон пик палғалысты. Тӧреен-ӧскен чирі ағаа аарлығ, ол кӱс пирче, аннаң артых ниме чоғыл.